Tutundala banji kabyela banyela moyo Kakaji kanji tupe tutimate tujela Tubele muzu mwalala Kabanda kubulala kala kampendela baba Ningatojila seri wangeri matamujisi Zanyu yago Meza wa wewe Kule mwega tungwa babu Uya kumai matoka ngandela jiva Jagaza wa baba Mwari ando gele gele Digila jaga zembe jaga tobuka nyana Ndichimbwa bali ali bele manse bali kafu mbya bya bulele munyu Nyagwe tusinjwa bya bulala bya mulu atilundu Zambi wale Zambi wale Zambi wale Zambi wale Kalonja tulele kwa kule Wakati songa kajibu kwa kumwenga zari Wakati nibayenda kulubaza Mulundu asoka yuwali kwenda kwa mulunda Mukala wa baba Songa yuwamile Mukulumbu weto. Weto tata weto. Weto. Aha tujigwe. Tulumpe mkawo. Umpe mkao. Ah, jila wa kuya kuboya kuluseka lwa kumyabi. Kaji batu aminyi kote baba hana mampango momwe. Ah, baba hana kote wa bakwanga. Mishinga mpinje sinya dihetanga. Ngona mushinga fix ko. Mutombo jigembe musumba yenyi. Mutombo tibongo ni mutombo di ku kusita. Kusita Kusita chibongo. sita. Chibongo nasha sita bashala sita chibongo. Ah. Luta tukai lunji na luguru tswege. Lutatwanu mai. Katwena ni mai. ngiye bwa mayi katwene ni kisalu habwi habwifito katwene ni kisalu habwifi katwene ni mayi katwene ni badima kwikala batula mabutukutu donc sabitinta tuikuje akukala tuja Jina lyanyu Chibuyi Francois ndingenza mulimu wa Nzambi ndi mwena mulimu wa Nzambi mulomboli wa Eglise de Jésus Sauveur awa tuli mwetu mumusoko wetu waba wabakaku muli ba- muli bandela pezima mubakwanga bakwanyangwila mubakwanga muli ana mala bakusumba conseil ni meme fila ngwanyi hali wewe ukeba kuheta bulaba munemu fwani we mumwanana ni bantu bajalama bali mwakukulesha bwanyi mwabe mwa muntu kampanda mwa muntu kansanga chana nato chikondo echi nchikondo chili bantu babunyi benda basu basumbisha bintu myaba ya benda itika yimikalana ya boboto ibali bila bakweta bilumbu utike bana ba originaire bene mwaba kulesha nto muntu we muntu kampanda mate mwanyashi kuti bantu bamenye bajatika bimpanya mwabe mwa muntu kampanda muli kwansheke mwene nawe chana nato yakajela kwa benda Ah, udi bamanya mbuti tetu bene muli mubanza mbiye munasha bana bene ditunga bakwa kulesha nto cha busho mwabuli mukwambila wawo udi aransenye bedamba kulesha nto mwena muntu musumisha mwena mwabwenda mumuli mwetu munemu kamwena milonde ya mayi to katuli bimanyi bimpanye tuli bakola nyuma ya musulu wa nzaba musulu wa nzaba bantu baibeya kunzaba bakumbuka mwabutu jewu ne kunzaba mwabutu jewu 30 minutes lwa makasa lwa makasa uyenza 30 minutes ufika kunzaba wenjika lujeba uli hulumuka mwabe munda mwa 10 minutes wambula maya mudi banda mudi bakubanda mukuna kulu kufika anwa kibili pinde wenza butu minutes twa twa bunyi twamanyi energy ta aller retour unemu chomba chichikwata nkunda yetu ya mikunza ili kwata na shamatala kabichi adana wakwata bilondeshela bikondo bya kumpalampala bantu babahana bihawa byenza bumudi bantu bahana madimi chanana kabivunyi mushinga to wakumana muntu kwambila nanyi tompesha mukuta samila wakukosela chihawa chinangwa wakati pindie kache malu ampango wala kumwene shibwa bantu bonso bakati nikalikila kama mpango kabachina kabinikalikila kama jimito ah bikabishala pindie bakabasumbila mu muluji lwa lwa mpango kabachina kabidi bahana mbenza majimi kabidi bwa bwa bakwame kwa tempesha 50 mila pesa 100 mila wanga tabudi mbabo jimato hadi usumba lupango ilifo bwanyi hali bakwenzela mukanda kuti mwena mwena mwabawo we mwena lupango uye kuti kubiro bya kadastra wanji usumba mborne yeba ulanyi bakadastra bakushikila muchawu cheba babakore ontetere bwanyi to luhango ndeba wenze mikanda yeba ya ya kulimbula matati muli bani betu kwa bikala benze mikanda ya bikala naya kubangila kubangila chikono cha kumpala ha bashala bashala wakenzi chilo tsima 600 metre kwajike kuimanyika kumbukila kuyinga ni aveni udi ha udi hanyuma wanaka ye kuimanyika yi karibu wabi kwa byonso bituka twende tukosebi kabuchena kuba kubangila no mubena mubena chibuyi wala tuli nzubu yendilondangana Bena tshibuyi mpangu yonso ya nshidi bakose yeye mbulamatadi kena anu mutambe kuikala muyimanye nangananga to. Mbakuanga bobu bena buloba buabu kayabu badi benda badikosela bihawu biabu. Ya mu ye mbulamatadi awu si nyetu tumanye kabidi bukuabu bualu udi muele lukonko luimpe tuasakidila bua lukonko luebe. Anu ye mbulamatadi awu mubuele kudi musumba kabidi a miaba ayi badi basumba abu. Anu yeye mbulamatadi akuidi wenda usumba kudi bobu bakuanga ba originaire bena muaba awu. Ba magistrat, banganyi bonso badi anu mu tshisuku amu benda basumba bajikija borne yabu. Nunku tudi katuena bua kuamanya ne mukuanga udi complique to, ne amu yeye ne mbulamatadi ende awu udi enda amu wenda mu tshintu amu udi complique ende momu udi wenda bualu mikanda idi wenza mikanda ayi ki mukuanga wenza mukanda udi wenza mukanda wa acte de vente. Ke udi mukuanga wenza. Kadi mpindieu amu yeye mbulamatadi awu, wewe muya muaba awu, nusana bantu bakulole mikanda mu ya mbulamatadi awu, si yeye mbulamatadi awu udi ufila mikanda ayi kudi bantu. Bu mutudi tuakulangana emu emu, wewe mulue bu mutudi tuetu bena ba originaire bena bena Malaba, mudi batulelela ha muaba, bakolela ha muaba, nyuma kumanya ne tshintu anyi tshietu, mabue etu, mitshi yetu, manga yetu, kuajiki tshiena tshiena tshikuabu tshintu tshianyi, ngakeba mukanda mukuabu ka kampanda to. Hakadi wewe ulua kundi bungebeja ne Tatu ndeja kunyika benyi tshihawu nsumba tshihawu mesi nye nkosa naye mu mitshi yanyi amu mabue anyi amu tatu antebe tshihawu tshiehi ntshiotshi etshi wewe wampesha ma makuta bale ba mikanda samu yeye mbulamatadi awu ki udi udi kuenzela mikanda. Wetu wa tatu. Dina ndi Kabeya Valentin. Kabeya Valentin. Aha tudi weyi. Ah tudi mu groupement Bakwanyangwile. Bakwanyangwile. Ah. Eh, mutudi bakwa. Ah. Miaba mianji kujika to miaba idi koku. Ndi bua kuheta muntu kabidi ne tshihawu tshia 100 metres bidi mbualu bukole. Bikala bijinga muntu ne 50 wenda mukuabu ne 50 wenda façon ba voisin badiana mitumba. Wewe muluke be hectare diba adi badi basangisha upete hectare webe udi ukeba. Kadi bua mishinga idi bantu bahana si katuena tuyilondesha mudi mfranga yenda, kabena bua kuleja bulelela to mutudi mu ditunga dikole. Udi bua kuhatula montant wa makuta adi bakuambila wewe mukuabu muikale muivi mufuane kuyika mubuela mu nzubu makuta adi enda mushishishi. Meme manjini wanyi muaba wa bankambua banyi. To. Si hadi muntu ulu udi usumba udi utosha makuta badi bamuenzela mukanda adi bamuenzela mukanda tshiena ngayanyi to ndi ne famille wanyi bu mudi baledi banyi anyi ba tatu mukuabu ne bamfumu ba ditunga badi kabidi anu koku hadi mukanda wenzekibua wewe muena tshintu tshiebe kudi umanya bua kuosha tshintu tshiebe bujitu. Wewe muamba buanyi uyaye ku mairie ukenza mikanda yeba idi yeba umona ya idi yeba mumanyayi udi anu ukenzesha. Wewe muamba buanyi ndi mborne luhangu luanyi udi anu borne. Wewe muamba udi wasa nzubu udi anu wasa nzubu. Kakuena muntu kuela kabidi mukandu to. Luhangu tutuangatshila anu mu 20 metres sur 25. Ndi mumanye bimpe buanyi hadi muntu usumba Badi bamuenzela mukanda. Adi bamuenzela mukanda muntu udi uya kabidi bua kulongolola luhangu luende bua mbulamatadi ikale mumanye. Udi ukeba kadastre baborne luhangu luebe, wenja ma mikanda ebe adi akengedibua bua kuenzesha bua kukarde luhangu luebe. Hadi usumba tshipawu, bikengela ku borne anyi kuasa pangarde udi uleja muaba eu ngua muntu kampanda anyi kuasa nzubu. Bintu ya mushindu au. Ulo hashishe ulo wasa kabidi nzubu bua kulejibua bua ne tshintu etshi ntshintu tshia muntu kampanda tshikatu tshisumbibua. Bualu katshiena tshihanyibua mu mudi mu fraude to, ntshintu tshia tshianyibua kuisu kutoka. Ntemu ya ba voisin betu abu bikala kabidi pabuihi. Meme muvua tatu uvua ne bakaji ba bungi, ngambua wanyi. Kubualu kayi ndi ndiambua ne ndi ne miaba, miaba minene. Muaba umuehele, bualu mudimu wetu uvua wa kudima, katuvua basue muaba wa tshianana to. Muntu yeye muamba udi bua kukeba nansha huit nansha six bidi anu bikumbana, kabiena bia bilumbu to. Dina bu mudi bilunga bietu bia trois mois ebi, bavunga mabula bidi anu bienze ngunde ya deux mois aa au moins ngunde ya deux mois mamatala a mudi a mama isote tutu mona adi enza kabidi bimpe bikole. Chou mpindieu bua distance dia mayi. Bikengela mayi bikala bakambula ku mashinyi ku bua kushisha kubiela mais hatu tubikuna mu mbanza emu tumone bibienza anu bimpe. Mudi ma poireaux bualu tukabakuna kabidi batula ko kabidi nunku bia bimpe. Tshiomba tshitshi kabidi bikole. Tutujena mulale Tutujena mulale ningamba ya Leyo dalele Mizo wabawe Wamugale boye Tuambali ndala mulisela ndala muchilunda zambi Bena muyezuga bena mwagwimbanu Ilwatila bajingikuga Tiba mumanya batoga bafwabwa Matero batoga nyamufogana Zambi Egulile kwenye Ajili ndumba ulomo nomujitu Kumbela kwa ndumba kusombela kweva Mukwati chefoto manya mubili Ali ulwa mulitunga Chikuta chavilambe Kartanga tega mumuta Kwalizanga bulimba kafika Chilengele chilyabiliwe Chibanga chochi kujamba Chichikunduyo Chikundaba chibe chigali chibamba kwenza chinyima kunkwasangodi mimasha mumasangudi Mukari wani umba ngazingileye Bena lyani nganye kunela bajana Kutumujuka mulolo munye kuliloni mpaswa bakalomba Ewalungu alike mayanda ya wababa Jabula batabenga ngakupende shababa Babwani we mwamba yanje kava mundala mutoka Kwani mbili mwali ngongani mpasu wangu Bagala basabenga mbele balito Legele sabenga tumanya bili munje Ani mama boko bukatubaga amala Kutuka sabuba lyaka mumuta kwa malenga Amagaye kunyundo biselina kubagwana Zambia wanje, Zambia mayele Watira mwana ngani ubonda matamu Uchibwa munada munya mujinono Wabana munala mabagaye Wana mpuma mwene kanyunyi munala mabagaye Eka mwali nale wunguliye Bigila mwena puma mwena kanyonyi baba Mwana wa chimba wa chiuye Ngwasenga be mwela mbu Ewalungu alike manyunya Kompa eyi misambu imvuluja kwetu misambu imvuluja ku Tshikapa misambu imvuluja ku Kananga misambu imvuluja ku Mbujimayi misambu imvuluja ku Lusambu twibakayi kwetu nenu ngayi nudi badiumvuila muabe uvua anu bihawu kadi bana betu bakuabu basumba habu nyawu bibaki bimweka ni bantu dikumi bo basumba muabe udi ulua muaba wa kutuila nshima kumina nenu ngayi nudi bamona tuzubu twimpa tutamba nenu badi ku mputu nenu badi ambelu akasai nukabamona mazubu mimpa nenu kulokasa kwetu kadi anu mujinanga ni mubu wetu kibaka njinuleja bindi dimbebi mudimu eu ndi mwenza bua ndi munanga ndi muusu muwenza ni moyo wanyi mujima kakutu muntu tungambuluisha to mumbujimayi anu nenu badi hambelu ha mbujimayi kibabangelela menji bani mwenza bimpa nanku tudi tshintu tshimue tutuenza bonso bani kasai kashintuluke lwayi kwetu twibakayi abake bakwenza madimi nudi baditeleje abake bakwasa mazubu a mimpa muaba lutatu ludi koku ludia lua mayi wakayi njingela lubila kudi bena tshianza tshia kasai mulonda Raymond Tshiswaka muaba wa kueleka kudi mayi ng'owewu muaba eu nuikala malu mimpa matamba nudi bamanya bwani twakashadila hanyima bua shishishi ni mianda ya mafi ya bana betu bwakayi tudi hanyima hanyi ngumva misambu eyi idi mvuluija mawu dibeji kudia koku zolu muela ku tshitekuteku kudia koku nsensa miela ku mayi kudia koku nsampu muela ku nswa mufidi wa moyi kudia koku ntokonyi kudia ku matela Malu a kwetu. Twasakidila kudi mwanetu Jim Kalanda mu Canada udi mwenza bwanyi mfuta ku njila, nwa ku mayi bwa nwenzela mudimu oyi bimpe. Ngelaku kabidi twasakidila kudi mamu Astrid Tshiala mu Dallas, nansha mamu Marguerite Luishi. Maitre Albert Ngoyi mu Etats-Unis tutukueleba moyi, Roger Malangu mu Bruxelles twasakidila. Twasakidila kudi betu bonso batulonda mu buloba bujima ne bana betu badi mu Cote d'Ivoire twasakidila. Mumpeta mema tshiena ngawele nyemena muamunu muakutota maja Nzambi ngua bakaji babijanu muntu wa mumbavu. Tshiena mubandile mumpeta mema tshiena ngawele nyemena muamunu muakutota maja Nzambi ngua bakaji babijanu muntu wa mumbavu. Branama mema tena ngawele Branama nyeme na mwakubenga kufita mawanyi wakwandulenga Bate muzambi tena ngawela wa Bate munyeme na mwakulonda bibeba wewe Tena muwambila wakunanga waluma Baba bamema tena ngawela Babwa nzambi mulwatangana Mutamba mwijuku wachiyeka mweri kuchibanga kunya mwaka kunya mamwe mawa mawa tena mugwalile nizilimaza vingawela mema nzambi amagenda ngwakwendela yeyema otalika mbwelela wakanemu munanga bali tena mukwambila kwakunanga wala tena mwakusela kwalulele nyaya mwakatela twamulyanda mujitwana twabakajitweza mazi twabona twatumanya mishima tulaba uruji kushala ndinga tupita tupere kushala kwalyandinya wangaze wange vakajikachituwa mbwachitunde kenda nichere buyaga wasi kambulakanyima bukambulambeke chima kalinima bumajimba mukamanyanu nilikubumbulisi muswa kunyina mwituka kasalika menu bukanye kampandima mabele busheshekamyela bulabima nimishiku bukunyima wakakunje munanga nimesu bumateka tuwasangumbi wali mukajandumbele na bulongo wala bulongo mbolare sengwaryanda wani karajika wani kolago luwa kwa mwembye muna kabululiza kolago muna mwabana liza kuwela mwe wali jena mukwambila wakunanga wala jena mukwambila wakunanga wala wamukala wani mukalwani ngwambila wani mwabana mwani ngwambila wani munanga mwitu mumbongo kamwene woyi wala atumbulu mbongo twalanyi mali mulendu ma tumbulu mbongo twalanyi mali mulendu ma yali abana mwani wamwene wali munanga ba mwabana wani wamwene wali munanga ba yanani wale mwale wani ngwabila wale tete ndumba ngwabila wale munanga arasela ndumba ngwabila wale munanga anjela ndumba ngwabila wale munanga jantela ndumba ngwabila wale munanga bundumba kimbwaga na mwaligenda wale silanya uri mwabigunda munanga bibunya biri Wetuawu, dina dianyi Franck Ciola. Ndi mufuatudi wa kalanda a musenga wa bindidimbi mu bitaatshi wa dipoku. Ndi mu ditunga dia Kongo wa mungalata, nangananga mu Kasayi. Ndi muenza tudiomba etu mu tuipatshila etu. Kuzanjika ngikadilu ya Baluba, kuluisha bundu bua muakulu wa Tshiluba, kumanyangana Baluba bonsu pa kuikala bamue, kuambuluishangana tuetu bonsu. Lumonu lua tudiomba etu ndua kuambuluisha Baluba bonsu badi bamuangalaka buloba bujima bua tuikala pamue ne ngikadilu ya kuetu bua kubenga kuhua moyi kuetu kundela. Kuetu nku Kasayi, mu polovensa wa Kasayi kakudi bitala bidianza kusama. Polovense eu udi munkatshi mua ditunga, mukosolola katshia ku tshidimu tshia 2015 mu bitupa bisatu, Kasaï Oriental, Lomami ne Sankuru. Badi momu bua bia pa 360 mbaluba badi ne nikadilu yimue, muakulu umue ne muji umue. Polovense wetu mmubanji mu diama, fer, malachite, kadi badi mu polovense eu mbalanda, bapela, batshiaya bena Kongu bonsu ku bulanda buabu. Bionso ebi mbifumina ku bulombodi bubi bua kale, lukota ne kubenga kumueka kua mbongu. Ki bualu kayi bena Kasayi mbamuangala. Mu ndongamu yetu tudi tuakula bua kutanta kua bena ntanda ne nsombelu muimpe mu Kasayi mutoke, Kasayi ka kudi bitala bidianza kusama. Katupa ketu ka buloba kadi kaya mvula kengelela. Ndi ngenza documentaire, ndongamu ya ngikadilu ya kuetu, bia kuseka, sendema, ngumu anyi maluba mu muakulu wa ku dibela, tshiluba tshia bankambua, malongesha mu manayi, mianda ya lelu lelu anyi mapiamapia ne mianda kabukabu idi yenzeka kuetu. Franck Ciola wetu ntudiomba tua haluntandala mu YouTube. Tudi dijinga ne dikuatshisha dienu. Franck Ciola wetu ntudiomba tudi tukunguila mu Kasaï Oriental bonsu pamue bua kuzanjika kuetu kakujiminyi. Muamba baluma muamba bakaji. Franck Ciola wetu bonsu.